Ɛ duɔ̱ɔ̱p ni jal kɛɛl. Cuarɛ nyakɛ nyata. Bɛ bɛ rɛɛtɛ. Cɛ thil bä kuɔrɛ lɔ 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 lɔ. Bɛ bɛ rɛɛt, bɛ bɛ rɛɛt gan mani kɛ, bɛ gan mani kɛ. Bɛ gan mani kɛ. Duɔ̱ɔ̱p ni bɛ rɛɛt nyuɔ̱th kɛ. Cia kui̱ cɛɛt kɛn pärkɛ. Di̱t ni nyalä cu wut ɛmɔ kɔɔr cu wut ɛdɔŋ kulɛ wä ɛ jɛn pek mandiɛn ɛmɔ kɔ pek a la lat ɛ jiɛn. Bi pek ruacɛ lɛ diɛɛk ɛ jɛn. Cäŋ mɛn cɔrɔ cu pek ga̱a̱c ɛ jɛn ɛ ɣɔn ɛn ɛ yɛ mi nhɔk yɛn. Ɛn dee pɛl ɛmɔ dɔŋ ɛmɛ. Ai mɛ la pek a la la kuabɛ go̱o̱l man ɛ ŋot ɛ jɔɔk. Gua kɔ ba kɔn bi la riet tɛth kä lɔaac dueer kɔn nɔnɔ nɛ banɛ tekɛ pattɛnɛ. Ko ci nyimandan cɛ rɔ jiɛc, ci dal man ci kɛ rɔ jiɛc, ci kɛ mɛ ca lat kɔn. Ko banɛ tekɛ moral bɛ riet kɛ mɛ kɔn bɛ kam kɔn. Malɛ cieŋ ca̱a̱ny. Malɛ lo̱ŋ, malɛ mi di̱t. Cɛ kuɛ lo̱ŋ nɛ malɛ. Ya, ɛn ca lɛ nyath nyaadä. Dämaarä mi ben ɛ kɛl. Raar ba i̱ ben ka̱n ben kä Africa rɛy tëëk ram. Puɔth a kɛ gua̱n mi bɛ ci diɛn ta̱a̱ pɛn ŋuan, so ci rɛ mi ka̱n ben rɛ lo̱l ben. Ya. A lo̱l lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛn jɛn ɛ rɔɔdɛ jiɛc kɛl bɛ cä kulɛ kui̱ ci kulɛ rɔɔdiɛn jiɛc kɛ ci kɛ lɛ wä nyuur gua̱n mi. Ya, ca luaacdä mɛn dee lar walɛ dee lar yɛ. Ɛmɛ mi gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ. Ala cieŋ ca inɔ kɛ rɔɔdiɛn ni gua̱n ni diaal. Ni ni kä mɛn kä mɛn. Thilɛ mi ni nɔmɛ. Ya, alo, cä yɛ support kɛ yuri kip bi. Ba ci lɔcdan tɛth kɛ nya̱a̱ ki nya̱a̱ la kɛ cɛ kɔn kam yuri kip bir. So cä ŋa jɛ patet kɛnɛ gan man kɛ ca jiɛc kä cɛ ben kɛnɛ gan man kɛɛl. Go̱rɛ dee kɔn a nyuɔɔr kɛ te lɔc mi gua̱a̱. Kɛ bä wee wi̱i̱ kɔamdɛ. Amɛn i̱ gan man kɛ ciɛn bä. Bä bä kɛ lɔ nyuur.